Usuku olwaqala kakuhle ngomhla we-10 ngenyanga yoMnga kunyaka ophelileyo lwaphela luyincindi ekhala kusapho lwakwaTshokela eMotherwell. Okukulandela ukonzakala komntwana wolu sapho, uLikho Siphika kwindawo yokudlala ekudederhu lwevenkile eGqeberha. Kungoku nje le nkwenkwe ineminyaka eli-17 budala, ilele esibhedlele ukusukela kule nyanga iphelileyo. Dade wabo kaLikho uVuyokazi Tshokela uthi bamfumana ethetywa phantsi uLikho ngomhla wesiganeko. Uboy ebesanda uphuma kwipool, egqibodlala ipool ne-friends zakhe, etyiwe ke ngoku yi-friend yakhe kwipool. Ndithi ke ngoku mna nam ndilindele into yoba ndizawudlala ephulini. Ndithi ke uboy khakuyojonga uIzibele, omnye uboy besihambe naye, ba userayithi na, angene ke ngoku phaa kwii-trampolines ayomcheka. Xa ke fika uZibele ke caba urayithi, ndim ke ngoku lona ucingayo, I think ingeyiyo ne-5 minutes esandawusuka uLikho, ndim lucingayo ba khamkhe ndiyokroba uLikho ndisho ke kwi-boys ezi phaa ekwiphuli. Xa ndifika uLikho ulele, akakwazi ushukuma, akakwazi uthini, wonzakele. Ndibuza kwenzeke ntoni? Bathi ke ngoku aba bantu baseGravity, wonzakele mama, uwile, nathi simbona evele elele ngolu hlobo. Ndithi boy kwenzeke ntoni? Athi daba wandiwile, umzimba wami andiwuva, andikwazi noshukuma. Olu sapho luthi imeko yelikhaya iye isibanzima ngakumbi ngenxa yeendleko zonyango lijongene nazo ekubeni ngekho mntu osebenzayo kweli khaya. Besicela abantu abanokwazi ukunceda. Uba besinakho sikwazi uba sifikeleleke kuboy every day. Kanti ke oyena mnqweno wethu yinto yoba ngaba ingaske umntana, ngoba njengoba bendisitsho ndithi mna ndikhona ndiphangeli, umama naye ukhona kaphangeli. Mhlawumbi babe kunakho kwenzeka abe khona aze apha endlini simnakekele, ngoba phana uye ngoku edevelopha nezinye izinto, unazo nee-bed sores due to short of staff esibhedlele. Uba bekhona umntu, uba beyikhona indawo apho khona kungekho staff zishotayo, zimbalwa zikwazi unceda uLikho, asiwe khona kweso sibhedlele eso, akwazi uncedakala. Umakhulu wakhe uthi kubuhlungu kumbukele kule meko nanjengoko engumntwana onamaphupha. Ngumntana ozamayo, uyayifuna into, uyayifuna. Ngoba uLikho uthe apha ekhuleni phaya elundini wayenento wayeyenza, eleke kuthiwa kwenziwa into ethile uyangena. Yayinto yegita nentoni behamba benyuka besihla kwezi zikolo, ebhizi apho ke kumandi, e-active ngolo hlobo, nomculo ke uthanda. So apha eDouglas ufike wathi engazange ndimbone edlala irabhi, wandothusa uLikho, I think grade 9 bayingo-grade 8. uLikho ndeva kuthiwa uLikho uyahamba, ndifonelwa ngootishara uJwarha ba uyahamba uLikho, bebeqala udlala loo nto bebedlala itournament ndazithile eDouglas. So uLikho kwafuneka ndiye eDepartment of Education ndiyokusayina izinto uba uLikho uzawuhamba ubheka eMonti, uye wenyulwa for kweli cala lalapha lethu, uzawubheka eMonti. Usapho lwakwaTshokela lunqwenela ukuba uLikho afumane uncedo ngokukhawuleza abenokwazi ukubuyela esikolweni aqale ibanga le-11. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSisipho Mtiki, eGqeberha.